Dai laban shani yawng hkra hpe e, hkrum tsup lu ai, mu lu ai majaw grai kabu ai. So good to see you today and together, to be able to worship, to sing and pray together. Okay, anyone, today is a special Sunday for us, for the church, especially for the adult and for the kids too. And let me introduce you what special Sunday is today about. Today it is called Stewardship Sunday. Anybody know what a steward means? Steward. Steward, English word. Oh, not quite. So let me share you something about steward. Steward mean in the Bible, Psalms 24:1. Okay, remember Psalm 24:1. The psalmist. So the psalmist is the one who wrote the songs and who sang this song. The psalmist said, he said, "The earth is the Lord and all in it." That means the whole world, everything in the world, on the world, is God. Sometimes we think, "That's my money, that's my ability, that's my, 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 my," we think. But if you really, really think about it, when you are born, did you bring anything? When the baby come out, did they bring anything? What did they bring? Yeah, that's beside even that. That's come from God. Yeah, they tears, they cry, and naked. And now when we grow up a little bit, we know a little bit. Oh, I know this. I know how to dance. I know how to write. This means as is, I know. And this is mine. This is my nice shoes. And later when you get bigger, this is my house. This is my car. We accumulate. And the same way, when you go out of this world, do you think you got anything? Do you think you can bring? No, right? So that's why the Psalms said, all the whole thing, everything, even we are here, it's because it is God. So that's why steward mean today is Stewardship Sunday mean God give us time. Number one is time to live. Now some of you are 11 years old, 12 years old, 13 years, 5 years old. That's God give us time. Some of the people, some of the babies, for many reasons, they cannot even live up to those ages. And some of us, 75, some of us, 70, some of us. So time God give us. So that's not our time, right? That is our God has given us. So we need to be good steward. Steward means we have to take care of the time that we have. And the second one is God give us talents. Talents mean, you know that your skill. Some of, like Jaja, can play piano very well. And Hannah knows stuff, a lot of stuff. Some of you can sing. This called talent. Sometimes we thought, "That's me. I got it by myself." No. That's why we got good steward that God has given us. And then the third one that we need to be good steward is treasure. Treasure means we have some money and we have some property. We have our clothes, our books, our toys. That's when you really think about it, God has given us through our parents. Our parents has time and job to do it. They are healthy to do it. Everything, everything, when you think really, really hard, everything's come from God. We are here to take care of God's gift. That's what we are celebrating today about. Okay. Hannah, questions or comment? God also gave us a brain. Also, why do old people never reveal their age? Also, God also gave us bone and muscles and skin and water when we born. Okay, so one thing I will answer. Actually, the age, he said, why older people don't want to talk about their age. Actually, in people from Burma, where we grew up, your parents grew up, we are very proud of telling other people how old I am. How do you think I am? How old I am? Do you think? Anyone? Oh, very good. Thank you, thank you. Said at 45. Yeah, I am 48. Okay, everybody, stand up. A lu ai laban shani? Dai ni gaw anhte informal shawoi na zawn, ndai kaw sha n re sha anhte mahkawn hkawn ai hte, anhte myit mang yu ai hte e rau sha, nawku daw jau sit shang sa wa na lam nga ai hku re. Shawng nnan e, Myit ma ni hte mung anhte tsun lai wa ai hte maren, dai ni na laban nhtoi gaw anhte sut sin kaja masat laban nhtoi mung rai nga ai. Ya, anhte hpe e grau na chyeju dum shata hta anhte sit shang sa wa shaloi, anhte Karai Kasang anhte hpe jaw ya ai chyeju ni hpe anhte ni rau sha jawm myit mang yu let, anhte sit shang sa wa na lam nga ai hku re. Anhte jawng gaw, anhte ngai jawng gaw library kaw mung magam gun ai. Anhte shaning htum wa jang, summer aten hta anhte hpa baw galaw i nga yang, anhte inventory ngu galaw, inventory. Anhte company hkan anhte galaw ni mung chye na, inventory. Inventory galaw ai ngu gaw, anhte ndai library kaw e, anhte ni kanoi, 6000 ram nga laika buk ni nga ai. Rai timung, ndai laika buk ni hpe e, ya, anhte inventory galaw shaloi gaw, hkan yu na, ya, jawng ma ni gaw, sa uk sin hkan sa na, ndai laika ni gaw gara hku achye ni rai nga ai, laika ni ga hkrum nga ai kun nga sa jep ai. Makau mi gaw online kaw sa na, ndai laika buk ni hpe e jawng ma ni, ndai kaw na faculty ni, researcher ni, gade ram lang nga ai kun, ngu ai hku na, i laika buk yawng hkra hpe hti ai, na jahpan galaw ai. Dai hku galaw sha hpa baw mu ta nga, nkau gaw, han dai laika buk gaw hkrai hkyak ai rai timung, anhte kalang mung n hti ga ai. Hpa majaw n lang ai rai. Dai jang gaw, anhte ni librarian ni gaw, i laika nau n lang ai ni hpe bai yu rai na, makau mi hpe gaw masha grau mu shara kaw tawn. Makau mi hpe gaw, ndai gaw tawn da timung, kadai n lang ai nga jang, anhte, oh, digitize galaw ngu, internet kaw mara kau. Dai galaw ai rai nga dai inventory. Anhte sak hkrung lam hta mung ndai, anhte gaw Karai Kasang jaw ya chyeju ni hpe anhte ni hti yu, counting, jahpan galaw ra ai aten ni mung anhte ni nga ai hku re. Dai n galaw jang, anhte lu ai re pyi n chye kau dat ai. Nanhte byin ga kun gaw n chye, ngai gaw hkring hkring byin ai, hpa baw rai nga yang, gat de sa mat wa, ren shanai di nai sa, target sa mat na, gai rai sai, gai ra ai, shanawn na mari wa jang, refrigerator sa bang yang, dai gaw n bai rawng taw nga, raw re, n sha le. Nga ai re pyi n dum kau, na hkawng lang ram kahtap mari kau. Gade lang byin chye ai anhte gaw. Dai majaw anhte ni shopping refrigerator first nga yang anhte ni, nang gat re n sa yang da, na yi hkye tit ta kaw shawng gat sa u nga, dai gaw sa yu na, nang hpa baw mari ra, kawn hpa baw ra, kawn yu na. Anhte sak hkrung lam mung dai. Anhte gaw Karai Kasang jaw da ai chyeju ni law law nga ai. Dai ni gaw grau nna, anhte grau nna arau sha jawm myit mang na gaw, Karai Kasang anhte hpe jaw da ai aten, Karai Kasang anhte hpe jaw da ai atsam, Karai Kasang anhte hpe jaw da ai ja gumhpraw, time, talent, treasure, ndai ni hpe anhte arau sha jawm myit mang yu ai hte e, arau sha nawku daw jau sit shang wa na matu saw shaga ai hku re. Anhte stewardship ngu ai, in the stewardship ngu ai, sut sin kaja ngu ai myit jasa gaw anhte mungkan ga ntsa hta e sak hkrung ai shaloi, anhte yawng hkra galoi mung myit nga ra, dum nga ra ai. Anhte mindset, stewardship mindset. Anhte ni dai n lawm jang, anhte ni sak hkrung lam hta e, ndai anhte lu ai hkrai re, anhte a aten, anhte a ja gumhpraw, anhte a machye machyang, hku na sa myit kau yang, life is very difficult, very challenging. Nang lu ai lam ni yawng hkra gaw, na na n re ai. Karai Kasang nang hpe ap da ya ai re. Ndai myit jasat gaw anhte sak hkrung lam hta awng dang ai, kabu gara sak hkrung lam lu na matu gaw anhte ahkyak ai, the basic foundation. Kalang lang anhte Karai Kasang anhte hpe jaw ya ma, nye ma, nye kasha. Kalang lang anhte chye da, kasha ni n re hku rai mat wa jang kun, nang shaga madat jang kun, nye kasha nga na anhte gaw, ngai tinang hkup tinang mung mara shagun la ai hte rai wa ai. Rai timung, anhte myit jasat langai mi anhte kanu kawa ni gaw ndai Karai Kasang ngai hpe jaw da ai, ngai hpe ap da ya ai wa re ai, God steward, ngai a pai n re, it's not my own. Ndai myit jasat gaw anhte ni lu ai shaloi gaw, life become purposeful. Anhte sak hkrung ai shaloi, anhte a sak hkrung lam gaw yaw shatawng shada ai sak hkrung lam hpe e anhte lu ai hku re. Na Oprah Winfrey tsun ai, "Your real job in life is to find out what it is you are called to do." Anhte gaw, anhte ra na, anhte galaw la na, Karai Kasang gaw anhte hpe e, ndai ma mi hpe e, galaw na matu, anhte hpe shaga la ai, jahkrung da ai. Ndai hpe e, anhte chye ai shaloi gaw, anhte sak hkrung lam gaw, yaw shatawng shada lam nga ai. Perspective. Anhte dai shaloi, anhte mungkan hta mu mada lam mung, ndai stewardship mindset hku na, anhte yu dat ai shaloi gaw, hpa baw ta nga yang, anhte kalang lang rai yang gaw, ndai hpe n lu kau dat ai, ndai hpe n chye kau dat ai, anhte ni ndai nga. Ndai Marcus Aurelius ngu ai, ndai British on the law, Roman Empire wa, Emperor wa gaw hpa baw tsun ai ta nga yang, "What are you so afraid of losing when nothing in this world actually belongs to you?" Nang sak hkrung ai shaloi nang, anhte gaw hkrit dai hte hkrung ai. Dai ni anhte ni kaja ai, sut sin kaja lam anhte yu ai shaloi gaw, ndai sut sin kaja wa gaw, madu jaw da ai gumhpraw hpe e, shi gaw mat mat na tsang ai, madu wa gara hku rai na kun ngu tsang ai, jaw sa htu shalup da rai nga, Madu Yesu Hkristu tsun ai, ga shadawn mung gaw, hkrit dai myit masin hte. Anhte ndai perspective, stewardship perspective hpe yu dat ga shaloi gaw, anhte hpa baw hkrit ra ta? Anhte mungkan ga gaw nye ya dai ni ngai lu ai ja gumhpraw, nye atsam, nye marai, ndai langai mi mung nye na n re. What are you afraid to lose? Karai Kasang ngai hpe ap da ya ai, ndai mindset gaw anhte ni ahkyak ai hku re. Ndai sut sin kaja myit jasat anhte lu ai shaloi gaw priority, sak hkrung lam hta ngai gara hpe e madung tawn na, ngu ai ma, anhte chye lu ai hku rai nga ai. Anhte ndai professor kaba langai mi hpe e, nang ndai tsun yang, ndai tsun yang, nang hpe gumhpraw gade gade jaw na, nga tsun ai shaloi gaw, shi hpa baw tsun ai ta? Ngai na gumhpraw gade ram jaw na, ngu ai hpe e, ngai tam tawng na aten n nga ai. I can't afford to waste my time making money. Anhte sak hkrung lam hta e, gumhpraw, lu na, gumhpraw tam na gaw ahkyak dik ngu shadu ai. Rai timung, nang ndai stewardship mindset ngu hpe anhte ni chye ai shaloi gaw, na sak hkrung lam hta hpa baw ahkyak dik ai ta? Karai Kasang nang hpe jaw da ai ahkying aten, atsam aten ni hte e, sutgan ni yawng hkra hta e, nang hpa baw hpe ahkyak ai ta? Ndai hpe anhte ni lata la lu na atsam anhte nga ai hku re. Dai majaw dai ni anhte nawku hpung masha ni yawng hkra hpe ngai ga saw mayu ai. Ya anhte ni Karai Kasang anhte hpe jaw ya ai ahkying aten hpe e anhte ni myit yu ga. Anhte Karai Kasang anhte hpe jaw ya aten, anhte atsam ni hpe anhte ni myit yu na, anhte hpe jaw ya sutgan ni hpe e anhte myit yu ai hte e, ya anhte sut sin kaja ni, anhte gara hku tai lu, tai nga ga ai kun, ngu na anhte myit mang yu hte anhte ni nawku daw jau sit shang sa wa ga. Dai dan hta anhte kahti galai hku na, anhte kanau kana